Fumana icwecwe eziDVJ evenkileni yakwaSpar eCoffee Mvaba kwikheshiya yakho. Ukhuphiswano liqala ngomhla wokuqala kuSeptemba ngo-2025 ze idraw ibe ngomhla ka-29 kuNovemba ku-2025. Sibanqwelela impumelelo kubo bonke abazawungenela olu khuphiswano. Khumbula, uCoffee Mvaba Superspar ukuphathela iStokvel Competitions qho ngoDisemba. Hambi uyobhalisa iStokvel senu nizifumane nisethubeni lokuziwinela inkomo ephilayo. Ungaphohlwa, eCoffee Mvaba Spa sibamnyama futhi sibahle. Right, imizuzu masiyenze ibe yi-15 ngoku ibethile insimbi yaka-10 o'clock. Fifteen esiqingatha imizuzu ibethile insimbi yaka-11 o'clock sikwiyure yethu yokugqibela kaMasakhane. Nditshilo ke ndathi ke sinezinye visitors ezikhoyo ke phaa ke nawa Queenstown Studios. Molweni bethuni? Ninjani? Ngobani nisuka phi na bethu nani? Thobile Tyanti. Thobile Tyanti. Thobile Tyanti phika nani? Sibilake. Oh, okay. Mamelani ke ne sizawuthetha one by one sithetheni umuntu uyazichaza uba ungubani igama lakhe. Ndicela nisikhawuleziseni ke bantwana bam nesinemizuzu yi-15 qha because kuthiwa kukho esinye isikolo esilindileyo naso apha phandle so that bazawukwazi into yobana bathethe ereyidweni. I'll try by all means to take as much as many as I can apha kuni because kuthiwa niba yi-45 ne so sibe fast then you move kungene omnye so that sizakwazi ubana sithetheni songene ereyidweni. Okay, masiqaleni ke ngomphi umuntu ezawuthetha kuqala ke? Molweni. Molweni ndoda, unjani? Phila konjani wena? Ndiyaphila namakhonto, ngubani nalo? Ndinguzinci. Uzince bani? Engane. Oh, ezince. Ufuna ugrade bani wena? U-grade 3. Grade 3. Ngubani umemo kwa grade 3? Miss Lubhixi. Okay. Usebenza ntoni komntana? Fire brigade. Fire brigade. Oh, okay. Kukho abantwana bebelapha ke ngo-10 o'clock manje bakhona bebethi bake baze bazizicima-mlilo. I love that. Okay, so bakhona mhlawumbi abantu abashiye ekhaya? Ukhona. Khababulise. Balibela amagama apho. Okay ke masimyekeni uzince masiveni omnye uba uzawuthini. Hayi, omnye olandelayo quickly. Molweni ndoda. Molweni. Unjani? Molweni. Molweni, ninjani? Ndiyaphila konto njani wena? Ndiyamphila nam, ngubani nalona? Ndingu-CJ. Hayi bo, CJ, CJ. Wena CJ ufuna ugrade bani? Grade 4. Grade 4, ngubani umemo kwa grade 4? Miss Mongameli. Okay, imake. Kwa grade 4 kana nezeziphi isubject ezenziwayo? Sports. Maths. Life skills. NS Tech. English. Yeah. Social science. Social sciences, oh, okay. Bendingayazi. Uzawuba ntoni kwa mdala wena? Sicimamlilo. Sisicimamlilo nawe ne? Oh, I love that. Okay, ukhona mhlawumbi umuntu ofuna ukumbulisa omshiye ekhayeni ngoku? Akekho ne? Okay, no problem mntanami if akekho, akho ngxaki. Enkosi kakhulu ke ngozosibona, siyabulela kakhulu. Alright, masive omnye futhi quickly. Hi baba, unjani? Ndiyaphila konto njani wena msasasa? Siyaphila nami enkosi akhona. Ngubani igama lakho wena? Nakhane Sithele. Nakhanye. Nakhanye. Nakhane Sithele.
Nakhane. Oh, okay. Funa ugrade bani Nakhane? Funda ugrade 4 msasazi. Grade 4. Ngumembani kanene? Umemba Ngumiss grade Mongameli. Miss Mongameli uxolo. Uzawuba yintoni uNakhane na xa imdala? Ndizawuba ngugqirha. Oh, mamela ke Nakhane, kukho ugqirha weenyawo, kukho ugqirha wentliziyo, kukho ugqirha wengqondo, kukho aba bantu ke ngoku kuthiwa ngaba zii-general practitioners ke ngoku ugqirha benza yonke into bona. Kubekho ugqirha wokutya, i-dietist, kubekho ugqirha wabantwana, kubekho ugqirha wamehlo. Ndizoba ugqirha wentoni? Ndizawuba ngugqirha wento yonke msasazi. Oh, general practitioner. Okay ke mntanam, enkosi kakhulu. Yewethu, nifike ngabani ixesha apha ekomani? Ngo-8 msasazi. Nayaphi xa nifika? Sawubona izilwanyana. Oh, nantoni? Nantoni? Uyilibelele? Sayutya. Oh, yenke nantsi ke iphathi endiyithandayo. Natya ntoni? Isandwich msasazi. Yenke. Ndizawuphinda nitye futhi? Ewe msasazi. Ndizawuza nam uzundibekele into yokutya ke, uyeva? Okay msasazi. Ke khawufuni nje undibekele into yokuthini ngoku wacima amehlo. Enkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela ngozosibona, uyeva? Enkosi msasazi. Enkosi kakhulu, masive omnye. We have 9 minutes. Hi. Msasazi, Hayi, unjani mntanam? phila khona njani wena msasazi? Ndiyaphila nam, enkosi akhona. Ngubani uthethayo? Liso lethu yelani msasazi? Liso lethu. Liso lethu, wena ufuna ugrade bani? U-grade 4 msasazi. Grade 4 kwaMemongameli ne? Yes msasazi. Heyi, ndiyafuna umbona uMemongameli. Okay. Uzawuba yintoni liso lethu xa umdala? Ndifundela uba yititshala. Okay, kutheni ufuna uba yitishala wena? Kumnandi ufundisa msasazi. Ukubona phaa kuMemongameli ne? Uzumbuza uba kunjani xa iya kwi-moderation. Okay, enkosi kakhulu ke mntanam, ke ngozosibona, siyabulela kakhulu, uyeva? Msasazi. Molweni boy, unjani? Olunje tayo. Olunje ne? Olunje, wena ufuna ugrade bani? Grade 3. Grade 3, yes, kudala ndifuna umntu okwa-grade 3. U-grade 3 kanene besithe ngumem bani khona? Miss Pipik. Miss bani? Miss Pipik. Lubhiqa. Ngumiss Lubhiqa, umiss okwa-grade 3. Yes msasazi. Oh, okay. Uzawuba yintoni xa umdala wena mntanam? Firefighter. Firefighter ne? Sure, thank you so much. Siyabulela kakhulu. Enkosi kakhulu wethu ngozondibona, uyeva? Msasazi. Okay. Molo ndoda. Msasazi. Unjani mntanam? Phila khona njani wena msasazi? Ndiyaphila nami, enkosi akhona. Ubani igama lakho? Athi nkosi mnyela msasazi. Athenkosi. Athenkosi ufuna ugrade bani? Funda grade 3 msasazi. Grade 3. Kwa-grade 3 kanene zeziphi ii-subjects ezenziwa khona? Ziyafana neza kwa-grade 4? Maths, English, sisiXhosa, yi-life skills. 4 qha. Msasazi. Yho, hayi sandla soze ungapasi apho. Okay. Xa upasile waba mdala uzawuba yintoni? Ngugqirha. Uzawuba ngugqirha ne? Oh, okay. Zoyi-4 ezi subjects zifundiswa nguMiss Lubhiqa? Ewe msasazi. Oh, okay. Okay ke mntanam, enkosi kakhulu, ndiyabulela ngozondibona nawe. Ukhona umntu ofuna ukumbulisa osekhaya? Ewe msasazi. Okay, bulisa ke mntanam. Ndibulisa umama notata. Phana ne? Umama, Notata nabantwana? umakhulu. Oh, uzumbulisela kumakhulu, uyeva? Ewe msasazi. Okay. Ngubani omnye futhi? Enkosi mntanam, enkosi kakhulu.
Ndiyabulela. Okay. Yeah. Hi. Ndifunda grade 3 sanalo. Molo. Unjani mntana? Molweni, Molo mntanam unjani? phila wena. Ndiyaphila nami. Yes, ndingathi uzandibetha. Ungubani igama lakho? Hey, hayi ke sana umntu ongathethi. Oh, yini mntanam uyalila? Hayi, Oh, ungubani igama lakho? Oluhle. Oluhle. Oluhle wena ufuna ugrade bani? 2. Grade 2. Hayi, siyaqala ufumana into kwa grade 2. Ugrade 2 kufundisa umem bani? Slupit. Umiss Lupit ukwa grade Miss 3 Lupit. yaphinde. Miss Lupit ukwa grade 3 nakwa grade 2. Okay ke mntanam. Uzaba yintoni xa umdala? Abangunesi. Nesi yaqala uba ngunonesi, masimqhobeleni izandla. Siyaqala uba nonesi. Masimqhobeleni izandla. Enkosi. Enkosi ke mntanam, ndiyabulela. Uyeva wonwabe komani, uyeva? Uyeva? Hey, indoba semkile sana. Okay, semkile sekho omnye. Hey, indoba ngowakwa grade 2 nalo. Molo, awusakunqume. Molo njeni? Phila. Ungubani wena? Uyeza. Ye uyaza wena ufunda ugrade 1. 2. Grade 2 ne? Uzaba yintoni xa umdala? Polisa. Zaba ngumiss Polisa. polisa. Besikhe sanalo ipolisa kakade? Hayi, andikhumbuli sinalo ipolisa. Masimqhobeleni naye izandla bethuna lipolisa lethu lokuqala eli. Tshini Thixo, sinepolisa, sine-fire brigade, sinogqirha, sinonesi, sinotitshala. Kumandi kwesi sikolo, sisafe kakhulu, sinabantu ababalulekileyo. Enkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela kakhulu. Hayi bhuti, unjani mntanam? Ewe. Unjani ndoda? Phila konjani na? Ndiyaphila namakhondo, enkosi. Ungubani wena igama lakho? Esambono. Esambona uzawuba yintoni xa mdala ufuna ugrade bani kuqala? Funda grade 3. Grade 3. Ngumisi bani nomisi kwa grade 3 ndimlibele? Miss Lupit. Miss Lubhika, ndikhumbula umem mongameli yethu. Oh, yima ke uzawuba yintoni wena xa umdala? Tishala. Uzawuba ngutishala nawe ne? Sinotishala abayi-2 ngoku. Okay, imandi. Uzawufika uncedise umem Lubhika wena andithi ne? Uzawufundisa ugrade 1 okanye ugrade 2? Grade 1. Grade 1. Oh, nam ndiyabawela ukuthi ufundisa ugrade 1. Okay ke. Enkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela uyeva? Alright, masive omnye futhi. Hayi mani, kutheni kwesi sikolo amantombazane engekho nje? Hayi. Sekethethile ne? Okay. Molweni. Molweni njani? Phila konjani wena? Ndiyaphila namakhonto, ngubani nalo? Ingomso yelani. Lingomso. Yilingomso saniyibonile ikhalenda yabasasazi baseVukani FM. Yes. Oh, undibonile mna? Ewe. Ndiphi mna, ndikweyiphi inyanga? Ndiyabona ke uba ndikubambile. Awundibonanga. Yewethu ufunda ugrade bani wena Lingomso? Grade 4. Grade 4. Ngumem mongameli ne kwa grade 4? Ewe. Okay ke. Uzawuba yintoni mntanam xa umdala wena? Ayitishala. Uzawuba yitishala. Okay, sineetishala eziyi-3 ngoku. Oh, enkosi kakhulu ke mntanam, ndicela unike omnye i-chance. Molo ndoda. Uzawuthetha Molo mem. Unjani mntanam? Taphila konjani wena? Ndiyaphila nami enkosi akhonto. Ngubani nalona na? Sibahle. Libahle. Yho, amandi amagama wenu bethunana. Uzawuba yintoni xa umdala Libahle? Ayitishala. Uzawuba yitishala.
Okay. Yewethu sowuvile into yobana xa niphuma apha nizawuphuma niye phi? Emuseum. Emuseum. Hayi bebekhona bethe beseniyile emuseum njena. Akekho. Okay. Okay ke mntana enkosi kakhulu ke. Uthe uzawuba ngitishala kanene wena naxa undala? Saba ngutishala. Oh, khani ke nifunda khani nintshani nifundiswa ntoni kwi-natural sciences kufundiswa into ezinjani? I-NS Tech. Kwenza ntoni kwi-NS Tech? Kufundiswa ntoni kwi-NS Tech? Khani itsho izinto nezifundiswa pha. Andiyazi kaloku mna ndandingayifundanga i-NS Tech mna. Kufundiswa ntoni pha? I-NA. I-energy ne? Eh, Energy is ability to do work. Ithini energy? What is energy? it's the Nansi ability to ndigqibo- do work. Enke masimqhobeleni izandla thini? Enke nantoni enye esiyifundiswayo ndifuna esiyifundiswa kwi-maths ngoku sifundiswa ntoni kwi-maths? Ukhona omnye ozawuthi uba kwi-maths sifunda nto enke nankuya esisa. Sifunda ntoni kwi-maths? Ungubani wena? Ungubani wena ndoda? Ngubani wena ndoda? Malwanda. Okay, Malwanda sifundiswa ntoni kwi-maths? Uqhekeza. Intoni? Uqhekeza. Uqhekeza. Enke siqhekeza ntoni? Masiqhekeze kaloku siqhekeza ntoni entweni ndim mntanam? Qhekezani kaloku. Okay ke okay ayinafani but ke siyivile into yobana kuyaqhekezwa kwi-maths. We are running out of time ne asinaxesha bantwana bam, unfortunately asizukwazi ukunithatha nonke, ndiyaxolisa kakhulu. Ngenye imini xa niphinde nabuya sizawuncokolani nonkeni niyevani. But ke before sihambe nihambe khanicule. Emigceni nicula ntoni kanti? The Spirit of the Lord, I am the Spirit of the Lord. The Spirit of the Lord, the Spirit of the Lord. Do you believe? Yes, I believe. Yes, I believe. Do you believe? Oh. The Spirit of the Lord, the Spirit of the Lord, Papa. The Spirit of the Lord, the Spirit of the Lord. Do you believe? Yes, I believe. Yes, I believe. Believe. Of the Lord, the Spirit of the Lord, Papa, the Spirit of the Lord, the Spirit of the Lord. Do you believe? Yes, I believe. Yes, I believe. Do you believe? Enkosi kakhulu. Enkosi kakhulu. Enkosi. Spirit of the Lord. Spirit of the Lord, the Spirit of the Enkosi. believe. Yes, I believe. Enkosi kakhulu bantwana bam, ndiyabulela niyevani. Nonwabe ekomani nifunde because ibalulekile le nto enize kuyo niyevani. Into ebalulekileyo nitye ke bantwana bam niyevani. Banityise oomem apho. Nitye nithi kutshomi uba banityise. Nam ndizawuza xa ndiphuma ngo-12 ndizanikhangela ndizanifumana ndivile into yobana nizawube niphi na. Nizandibekela into yokutya?
Tata. Okay. Culani ke bantwana bam nimatshe niyophuma ngasemnyango ndinibukele. Culani Spirit of God. In the light of God. We are marching in the Enke, light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching. We are marching. We are marching in the light of God. All right, thank you so much. The mizuzu masenzi beyi 25 ngoku. Phambi kobana kubethe intsimbi yaka 12 o'clock sawuza nabanye. Uma Mdeuka masifunde sikhule sakuhlala sikhule size ngolwazi nochuma Mdeuka on Masakhane exclusively on Vukani FM. Masiqoselishe nje iivenkile zalapha ekhaya then sibuye sikhangele into yobana abanye ke baselukhanji bona ne bathini bona ka I think sibona ke sababamba up until 12. Bonke siyabazi omamsara, laa mzali ofowuna nje ukuva impilo. Sakusiphendula nini? Uyazi ukuba umnxeba ngamnye awenzayo okanye itext iya kwi-funeral cover yakhe yasimahla. Yotshata nini? Uza kufowuna efowunile de afikelele okungenani kwi-R120 aritshatsha ngayo ngenyanga. Kutheni ungekayamkeli i-friend request yam? Ngencoko nganye okanye iscroll ufumana i-funeral cover ye-R10,000 simahla. Recharge njenge-R120 rhoqo ngenyanga ufumane ikhava. Awugcwalisi forms, ii-debit orders, akufuneki novavanyo lwezempilo. Recharge kwi-Vodapay app okanye udayile *123#. Kukho imiqathango. Isekwe i-Vodacom Life Assurance Company. I-inshorensi yobomi esemthethweni. Better together. Vodacom. Feeding first steps. We've got all the baby talk you need. Let's grow together with Babies 101. Wanna bathe in the light, giving us a bad name. It's good never felt right. No, something's better. Far away from here we're going. As long as we're together. Yeah, we were both down, no doubt we were. Putting out his pink esitikena ke runaway imizuzu masiyenze beyi-23 nesiqingatha phambi kobana kubethe intsimbi yaka 12 o'clock ngentsimbi yeshumi lesibini siyawashiya thina amaza omoya manemizi uchuma uba kwamdeo I'm giving you Masakhane on a Friday. Namhlanje ke sine-visitors left right and center kukhona ke ngoku abase molweni qala ndingathethi into ezirong molweni. Hayi, nisuka kwesiphi isikolo bantwana ma? Elukhanji ne? Oh, okay. Yimani ke ne? Asinaxesha ixesha lethu liphelile kufuneka sihambe because kukho umsasazo ozawufuneka ezongena apho asasaze ngo-12 and kufuneka efike early ne? So sizawukhawulezisani sincokoleni umuntu uyazichaza uba ungubani igama lakhe ufunda ugrade bani. Uba ngaba ukhona umuntu afuna ukumbulisa ekhaya kowabo abulise umuntu wakowabo ne? Siveni? Enke. Kubani ke ozawuqala athethe ke bantwana? Ba. Komphi ozawuqala athethe? Enke. Molo baba unjani? Ewe ma, Unjani mntanami? lakho njani nama? Ndiyaphila nami enkosi yakho. Ubani igama lakho wena? Mbalenhle Bobby miss. Mbalenhle. Umbalenhle ufunda ugrade bani? Grade 3 miss. Grade 3. Ngubani umemo ka grade 3? Miss Juca miss. Miss Jika ne? Miss Juca miss. Juka. Oh, okay. Iwethu uzaba yintoni xa mdala? Undela uba ngu-doctor miss. Yee, masimqhobeleni izandla tshini bethu nana. Hayi, qhobani izandla sanuba nomona tshini. Mntanam, ukhona umuntu ofuna ukumbulisa kowena osekhaya ngokomshiye ekhaya namhlanje? Ubani?
Akekho ma. Okay, no problem ke mntanam, enkosi kakhulu, siyabulela. Short and sweet, I love it. Masive omnye ubuza uthini? Izandoda, umolo mntanam, ungubani wena igama lakho? Elihle. Elihle yena ufuna ugrade bani? 3. Grade 3. Okay. Uzaba yintoni Elihle xa umdala? Ipolisi. Ipolisa. You guys, ipolisa libalulekile, masimqhwabeleni izandla naye. Hayi, qhwabani izandla. Siyabulela. Okay. Elihle, siyabulela. Yiwethu Elihle, khani balisele. Ngoku senityile? Nitye ntoni? I-hot dog. Oh. Yho. Hayi ke nisaphinda nitye futhi? Andiyazi. Kutheni ningandiphathelanga mna i-hot dog? Akekho. Kutheni ningandiphathelanga? Kungekho. Oh, ndikhona nje ngoku. Ndiyathetha nawe. Kaya. Okay ke. Enkosi kakhulu ke mntanam, ndiyabulela ngozosibona uyeva. Akekho ofuna uba ngumsasazi apha kuni xa emdala? Akekho ne? Molo ntombi. Ndim umama. Uphi Fela, makamnikeni imayikhi bethuna nalowo. Ngeke kaloku umsasazi makathethe kuqala. Uphi? Molo umama. Molo msasazi, unjani? Yaphila khona njani wena mama? Yaphila namakhonto. Kutheni mntanam ufuna uba ngumsasazi? Kungokuba lona ndifuna ukuchaza uba xa kwenzeke into ndivele ezindabeni bachaze uba kwenzeke ntoni mama. Make silinganise. Ngoku nina ningabantwana nize ekomani. Kudlala iindaba ngoku. Uyeva ne? Nantsi into yeendaba. Kwing. Thetha ke itsho uba nizokwenza nekomani. Uthi Ekomani sizofuna mama ukwenzela uba siphumele esikolweni siphume sirayithi, sibe nengqondo eninzi ukwenzela siphumelele, sogqiba ke ngoku sibe siphangele, sibe nemali. Hayi, qhwabelani izandla. Thini? Hayi, qhwabani izandla. Ngumsasazi nyani. Uzawukwenza yiphi inkqubo? Uzawukwenza le endiyenzayo ne? Andizazokwenza le yam inkqubo mna ndiphumle. Ewe mama. Enke. Ungubani igama lakho? Kuthiwa ungubani igama lakho mntanam? Ndingundalo yethu. Ndalo yethu. Ndalo. Uyivise kamandi intliziyo yam. Ndiyaqala oko ndancokola nabantwana ukhe ndive umntana othi uzawuba ngumsasazi. Yendalo. Ufuna ugrade bani Ndalo kanene wena? Ufuna ugrade 3C. Grade 3. Okay ke Ndalo. Ukhona umuntu ofuna ukumbulisa ekhaya? Ewe mama. Bani? Thetha mbulise. Mama. Nabanomnye Ndalo. Notatam. Okay, jonga uzundibulisele kumama kho notata kho. Jonga mamela Ndalo ne, uzuthi kulo sisi ulapho ucela zakunika ikhalenda umane ubuka abasasazi, uyeva? Ewe mama. Okay, uthi bakunike ikhalenda apho uzomane ubuka abasasazi, uzibone nawe into yobana xa somdala uzawuba njeyana nawe uzawuba semadongeni yeminye imizi. Okay ke mntanam, enkosi kakhulu, uyeva? Okay ma. Yukhani iqhwabeleni uNdalo izandla bethunana kabini kaphinde. Enkosi. Sisi wam, iza ke mntanam, masize ke ngoku, siza kuwe ke ngoku. Molo baba, unjani? Hayi, usukhomba abanye. Okay, wena kuzawuthetha wena ubukhomba omnye after uthethile. Unjani papa? Ndakho njani wena mama? Phila namakhonto. Ngubani othethayo? Hlala uMingqulu. Okay, ufuna ugrade bani uhlala? Grade 3. Grade 3. Uzawuba yintoni xa emdala yena? Gqirha. Oh, siba noogqirha ababini ngoku apho. Okay, nyabona uba kumandi kwesi sikolo sinoogqirha, sine-firefighters, sinabasasazi, sinonesi, ngathi bekhona bethile uzawuba ngunesi. Sinamapolisa. Enkosi kakhulu ke mntanam ke xa ngoku uzosibona, uyeva? Ewe mama. Okay ke, masive omnye ubuzawuthini. Nje quickly. Sisenalo ixesha, ningabi nestress. Ayikho into esaphinde siyenze ngosancokola nani qha sigoduke after. Molo mntanam, unjani? Ndakho njani wena? Ndiyaphila nam. Ngubani wena? Anathi Kula. Anathi wena ufuna ugrade bani? 3. Grade 3.
Uzawuba yintoni anathi xa imdala yena? Gqwetha. Aba ligqwetha. Yhu, tshini siyaqala uba negqwetha namhlanje. Khani imqhwabeleni naye. Uthethe kaniva xa niqhwaba nje. Ndinibona njengezandla uba niyaqhwaba but andiniva ayitsho apha kum endlebeni. Okay ke Anathi. Anathi ukhona umntu ofuna ukumbulisa kowenu mhlawumbi? No, miss. Akekho ne? Okay mntana makho ngxaki. Thank you so much. Ndiyabulela. Masive omnye uba uzawuthini yena. Ewe masize kweli cala ngoku. Kudala sithetha kwelaa cala. Ngubani lona othethayo? Uzube nathi. Kuzube nathi ne? Zube wena ufuna ucreate bani mntanam? 3C. 3C ne? Yes, miss. Okay. Mingaphi iminyaka yakho Zube nathi? Ishumi. 10. Okay. Uzawuba yintoni xa umdala ufuna ube ngumisi wesiXhosa wena? Aba ligqwetha. Oh, sinamagqwetha amabini. Kutheni mntanam ufuna uba ligqwetha? Balulekile igqwetha. Libalulekile igqwetha ne? Hayi masimqhwabeleni izandla. Thini libalulekile igqwetha. Enkosi kakhulu. Ngubani kanene lo bethe ufuna uba ngumsasazi? Ngubani kanene igama lakhe? Umsasazi bethe uzoba ngumsasazi? Noyethu. Nguwe ne? Mamela ke ngoku sizawuya evenkileni ke mntanam ne? Saya kwi-advert sadlala i-advert. Sizawubuya. Mamela ke. Order in the court. Umzi wakwaBiyela Attorneys umema bonke abo bathe bagaxeleka kwingozi zemoto abo bangazange bafake ibango labo ku-Road Accident Fund ngokufanelekileyo. Siyabanceda nabo bathe bangamaxhoba okuphathwa ngokungakhathali ngoogqirha ezibhedlele baze bonzakala. Singabashiyanga ngasemva nabo bahlukumezeke ngokuxhatshazwa ngamapolisa bengenatyala. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu sijonge kwiwebsite www.biyelaattorneys.co.za. Ungasitsalela umnxeba okanye usibhalele on our WhatsApp kule nombolo 077 377 1498. Amakhasi ethu onxibelelwano nguFacebook. Xa ufuna inkcazelo ethe vetshe ngomsebenzi wethu sijonge ku-www.biyelaattorneys.co.za. Siyafumaneka naseMonti Suite 1 at number 2 Clifton Road, Selborne in East London. eBiyela Attorneys singamagqwetha azimiseleyo ngokukhusela amalungelo oluntu. From feeding to first steps, we've got all the baby talk you need. Let's grow together with Babies 101. 13 imizuzu ibethu phambi kobana kubethe intsimbi yaka 12 o'clock. Sincokola ke nabafundi, ndincokola namagqwetha, ndincokola nabasasazi, ndincokola nezicimamlilo, ootishala, oonesi, oogqirha, kuningi nje. The future is bright. Mamela ke, ngubani ozawuthetha ngokukanene? Sikhawuleziseni sesizawugqiba. Ngompho ongekathethi. Molo mntanam unjani? Yaphila khona njani wena? Ndiyaphila namakhonto. Ngubani igama? Luphumzo. Luphumzo. Okay, Luphumzo ufuna igrade bani? Grade 3. Grade 3. Uzawuba yintoni Luphumzo xa imdala yena? Aba ngugqirha. Zoba ngugqirha. Yewethu, benitshilo ubana nizawuthetha eredweni? Yes, miss. Oh, abayanazi abazali beni uba nizawuthetha eredweni namhlanje? No, miss. Ha! Into enkulu kangaka ningayithethi, kutheni ningatshongo? Yewethu khandibaselela uphumlo. So ubone ntoni nantoni apha ekomani? Zintoni ezibonileyo? Giraffe. Ya, ijirafu nantoni? Kodala. Intoni? Kodala. Okay, nantoni? Springbok. Oh, uyazibona uba izinto ezikhoyo eziphilayo. Niyafunda ngazo esikoleni? Yes, miss. Okay ke. Enkosi kakhulu ke mntanam ke ngozosibona nathi apha ereyidweni uyeva? Yes, miss. Uviwa ngabantu abaninzi
oluninzi ke ngoku uyayazi loo nto leyo? Ubungayazi ne? Okay, masive omnye uzawuthini. Ukhona omnye ongekathethi? Molo ntombi, utani? Urayithi? Kanjani mama? Ndiyaphila khonto nam. Ngubani lo uthethayo? Ivan Phato. Ivan Phato. Ivan, wena ufuna ugrade bani? Grade 3. Grade 3. Usaba yintoni Ivan xa imdala? CEO. Into enkulu kangaka masimqhobeleni izandla naye. Tshini uzaba yi-CEO. Yho, uzasiphatha wena ndithi sonke. Okay ke mntanam. Okay ke CEO ke. Enkosi kakhulu ke CEO yam ke mphathi wam. Uyeva? Yema. Enkosi kakhulu ke mntanam, siyabulela ngozo sibona wonwabe komani. Ngompha omnye kanene ongathini sine CEO apha bethunana. Iza ke ndoda? Ya. Urayithi mntanam? Njani? Ndiyaphila nama kodwa hayibo ngubani nalo? Angcwele. Andiva papa? Nathi. Nathi Mankayi. Nathi wena ufuna ugrade bani indoda? Grade 3. Grade 3. Uzaba yintoni xa umdala? Polisa. Polisa. Sinamapolisa amathathu ngoku. Kutheni ufuna uba lipolisa wena? Masela. Awafuna masela ne? Mama. Okay ke mntanam. Enkosi kakhulu. Khona umuntu ufuna umbulisa khona umuntu ufuna ukumbulisa ekhaya? Okay ke ndoda. Enkosi kakhulu ke mntanam. Masive omnye nje quickly. Ngompha omnye ongekathethi? Sithethe sonke. Molo ndoda. Mama. Unjani? Yaphila khonto njani wena mama? Nam ndiyaphila. Ngubani nalo? Umvela. Umvelo. Umvelo ufuna ugrade bani? Grade 3? Yes, miss. Okay. Ugrade 3 bani? Grade 3A okanye grade 3B or grade 3C? Grade 3A. U-A. Ngubani umemo wakwa-A? Asini. Okay. Uzaba yintoni na xa umdala? Polisa. Yho. Nawe uzaba lipolisa ne? Yes, mama. Okay ke mntwana. Enkosi kakhulu ke uyeva siyabulela ngozosibona nathi apha ereyidweni ne? Yes, mama. Xa sowulipolisa kuzosikhusela uyeva? Mama. Okay ke. Ukhona omnye ongekathethi? I think awukathethi wena. Molo boy. Unjani ma? Ndiyaphila kodwa unjani mntanam? Philile. Ngubani igama lakho? Usiba Sinyatha. Okay. Uzaba yinto ufuna ugrade bani wena? Grade 3. Grade 3 bani? 3C. 3C. Ngubani umemo ka-3C? Mem Khabeni. Okay. Wena xa umdala uzaba yinto? Lawyer. Uzaba yiloya. Ukhona libetshile mos uzaba ligqwetha ne wathi igqwetha libalulekile uba khona kubekho igqwetha ne. So nawe ufuna uba ligqwetha because kubalulekile ubana ube yiloya ne? Yes, miss. Okay ke mntanam. Enkosi kakhulu ke ndiyabulela ngozosibona uyeva? Yes, miss. Okay. Cela sinike omnye ke i-chance if ukhona. Molo papa. Mama. Unjani? Siyaphila khona njani wena mama? Siyaphila nami enkosi akho nto. Yewethu ukhona umuntu ebethe ubone ijirafu wabona andazi nantoni enye. Wena ubone ntoni? Izebra negirafu nespringbok Nespring. nemfene. Awayoyika imfene? Mama. Awuyoyika imfene? Mama. Ndiyayoyika ke mna ke. Yewethu mamela ke. Ile nto xa mdala wena uzaba yintoni? Aba ngugqirha mama. Ugqirha. Uzaba ngugqirha wantoni wena? Kukho ugqirha weenyawo, kukho ugqirha wamehlo, kukho ugqirha wentloko, kukho ugqirha wesikhumba, kukho banintsi oogqirha wena uzaba ugqirha wantoni? Mehlo mama. Ugqirha wamehlo usinyanga amehlo xa singaboni. Andiboni ke mna ndikuxelele uyazi uba andiboni. So uzandinyanga xa sowungugqirha? Okay ke mntanam. Enkosi kakhulu ke ngozosibona nawe uyeva ube nemini emandi. Okay ma.
Okay ke. Ukhona omnye futhi ongakathethi? Sesivala bethu na. Ixesha seliqhatshwe nguToki. Molo ndoda. Mama. Unjani? Akho njani na mama? Ndiyaphila nami inkosi akhondo. Mntanam ungubani igama lakho wena? Ayolo mama. Bani? Anoyolo. Anoyolo. Aliselimandi igama lakho. Ufuna ucreate bani wena? Miss. Okay. Uzaba yintoni xa umdala? Abangugqirha miss. Oh, ugqirha. Okay ke mntanam, ndiyagula ke uyeva ndineentlungu zawuza kuwe uzondipha iipilisi. Listen, liphelile ixesha lethu ngokufuneka sihambe so that umsasazi ozongena azokwazi uba angene ne. But before nihambe ndicela nindiculele, nicula ntoni phaa kwii-lines? Xa nindiculele laa ngoma niyicula phaa kwii-lines. Sis, I won't forget when I hear. I remember when I do. I will let. I will let. I will let. I will let. Oh, yina bethuna kuthiwe ndibavela kude nje. Oh, enkosi ke bantwana, ndicima nisacula. Enkosi ke bantwana bam, ndiyabulela kakhulu. Nonwabeni ke ekomani, ndiyeza niyevani? Anikavuba uba nizawutya ntoni for ilunch? He? Lion. Ndiyeza. Ndiyamthanda. Ndiyeza ke niyevani? Nizandibekela ukutya? Mama. Ngoku xa niphuma apha nizawuya phi? Efire. Oh, nibe senisiya phi futhi? Esikolweni. Oh, okay ke. Enkosi kakhulu ke baba, yini niyevani, ndiyanithanda. Nathi siyakuthanda. Oh, thanks so much. Bye.